Hnub no peb tuaj tua tshuaj na, tua tshuaj nroj na. Nyuam qhuav tuaj txog ncua peb tab tom tuaj de txiv no na. Nej saib, tsw qaub lawm na hnub no. Tej txiv no mas, saib siav tsis siav. Qab kawg. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na, yog leej twg tsis muaj txiv cuab tho ces kuj tuaj nrog peb ua hauj lwm na, nram tej liaj tej teb mas txog qhov twg cuab tho twb muaj ntau na. Lub sij hawm no mas txiv cuab tho mas siav tsis siav tsw qaub lawm xwb. Peb tias peb coj los noj no na, peb thiaj mos ntsev kom txhob tsw na. Hnub no mas lom zem heev na. Peb nyuam qhuav tua tau rau tus xwb na, tseem tshuav coob heev na, tsis tau tuaj tag. Nej saib na, tus no nws noj tsob nrad tsis tshav qab no, yuav mus noj tsob tod saib puas qab no na. Nej saib, no saib puas qab. Tsob ko lub plawv liab me ntsis thiab ntxim qab ntsis. Qab tog me ntsis. Tsob no mas nws muaj tsoos muaj ntsis qab ib liam liaj na. Tsob no qab me ntsis no na. Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nyob saum huab saum cua txhua leej txhua tus, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pab saib thiab na. Hnub no peb tuaj tua tshuaj mas lom zem tshaj plaws hos ib zaug no tuaj txog tab tom tuaj de txiv noj zaum zom zaws tham lus li no xwb na. Tseem yuav tos kom tuaj tag ib huam li mam sawv daws mus tua thiaj li tua txhua no na. Yog leej twg tau saib kuv zaj video no thov xub pes thiab nias lub tswb rau kuv thiab na.